Bubagra se maaf ma sanai po Animesh Debbarma. Animesh Debbarma nwng swba sadi hai se, nwng swba. Hum sab neta ko chahiye, hinsi khwnamani musuk te phu. Abar Bubagra si bono sorry ma san tenai phu. Maine galti kiya hai, hi ma sa tenai phu Bubagra si. Swba bo Animesh Debbarma, aswk bono sorry ma sannai. महाराज भाइयों, हम क्षमा चाहते हैं, हम सब नेता को चाहिए, मैंने गलती किया ऐसा बोल के आप माफ नहीं को। Okay? Bubagra bai kuchuk kotor kolok, man gwnang swnamjak laha, Animesh Debbarma hai khe se tabo Bubagra no pogwi thangani, Bubagra no lathi rwi thangani, Bubagra no domki rwwi, Bubagra no kagwi thangani, Bubagra no doki khaimani, Bubagra no thokai khaiwi thangani, tabuk se nini plan omo si. Nwng BJP hawani naimani omo kwbwi kwbwi hawani nai tongo hai sino. Suja kok. Lubi, rang lubi hai si Animesh Debbarma. Chair lubi hai si. TTAADC 2021 o MDC vote pass khaijak ha, seat rojagwi Bubagra bai. Boni pore aro jaga o CEM maya bo TTAADC o. Chini borom gwnang Purno Chandra sir, boni post o, boni jaga o bo CEM maya ni bagwi bo kha koiwi. Teisa bo MLA basa phi ha, MLA seat rojak phi ha Bubagra bai. Aphuru bo same thing, pass khaijak phi ha. Pass khaijak man pore, teisa Tipra Motha song alliance accord wng laiwi nai, montri ma ronai Tipra Motha songno bo kwnwi kwtham. Aro jaga bo teisa montri maya hi kha koiwi nai BJP barwani naile habo. And aro jaga bo Bubagra haini hai bono montri post o rophi khai si. Bolong montri, forest minister bono rojak phi hai si. Boni pore tabo khe ble haini hai BJP join khaini wngphi langkha. Tamani bagwi post hajagwi post Deputy CM of Tripura. Tripura ni Upomukhyamantri, Tripura ni Deputy CM o post no hajagwi haini hai tabo BJP join rogani wng tongphi langkha. Khe o borokni netagiri khaiwani validity paisa man de paisa ya. Tiprasa rok bwswk bono logi rwnai. Tiprasa rokno bo bwswk dorok khe phalwi cha sinai tei. Tiprasa rokno bwswk dorok khe bo thokai khai sinai. Bwswk dorok khe thokai sinai bo, bwswk dorok khe dalar sa sinai. Omo chwng public rok bo gose maya hai si. Bono netagiri khaiwani bono chwng validity ma pai rwnai hai si. Animesh Debbarma no. Srai srai kok se omo tei kunu yang yung yang yung om hai hawi, om hai chwng buchijaknai bo kwrwi, chwng directly bono netagiri khaiwani pura validity pai rwma rwnai bas. Khulumkha jotto Tiprasa lukurokno lamsogo ani YouTube channel o. Songkendro ani thumbnail title nugwi sikhna, ang tini twmano twiwi sawani thang tong. Tini ang sawani muchukmani je miya phro voice viral wngmani. Ba boni se sikang ekdin sikang je kwbangma social media o boni twiwi eba fake de wngkha, kwbwi de wngkha, ang uansukmani nang kwbwi wngthothok ma tongjago ta. Ang uansukmani hwnkhe ang khe kwbwi wngthothok ma tongjago. Bo twmano kwbwi, bo twmano viral wng tongmani, bo twmani swbani voice message norok joto siwo. Omo wngkha Montri Animesh Debbarma. Montri Animesh Debbarma ni ekdin sikang, miya aphuru ni sai sikang ekdin, aphuru dino je boni bagwi viral wngkha. Montri Animesh Debbarma BJP o join khaimao, Deputy CM post manwi, mannai. Omo hai rok kheno kwbangma social media o chwng nugwi tongo. Joto Tripura ni public rok, Tripura ni lukurok bo siwo omono kaham kheno. Hinkhe omo je viral wngmani, je kwbangma social media o swijakmani, omo ang kwbwi hinwi uansuk bai si. Kwbwi kwbwi ni Animesh Debbarma ni bwkha o omo hai tongo hai si. Borok bising berai, borok kok salai tongo. Omono ang kwbwi khe sio. Phiya omono borok reveal khailaiya kho. Borok, borokni je kunu video viral wngya kho, je kunu borok CM bai malaimani, tei kwbangma BJP ni neta rok bai malaimani, omo hai kophloya kho video rok. Hinkhe ang le kwbwi ni uansugo bo BJP o join rogwani nai tong hai si. Twmano hajagwi bo, twmano chajagwi Deputy CM no, Deputy CM ni post no hamjagwi bo BJP thangani nai tongo. Je ani bwkha uansukmani omo kwbwi hai si, karon bono chwng tabukni theke sinimani ya. Bo bai chwng mukhe mukhe face to face ba kaham khe porichoi kwrwi siniya nukya, bo hai khe wnglaiya phano chwng public rok, chwng sadharon borok, chwng jonosadharon borok rokbo chwng boni bwkhano sibo hai si. Bahai khe simale bo bo tabukni neta ya hai si, neta kwcham no. Chwng joto sibo hai si, chwng public, chwng Tiprasa lukurok. And jodi se bo omo hai bon tongmung hwnkhe chini Tiprasa lukurok, chini public rok, chini jonosadharon rok, chini Tiprasa gorib bwsa rok bono maaf khaiglak hai si. Suja kok, bono maaf khaiya hai si. Karon onek chini Tiprasa no thokaimani kwlai bai hai si omo hai. Hinkhe phaidi point o thanglai sinai. Boni je voice recording, bo kok salaimani, bo bubagrano twma homani, twma sokmani, omorok jotono tabuk viral wngkha. Miya phuru horo. Miya phuru horni simi viral wngmani. So, hinkhe ang omono nugwi khwnawi ang video swnamya tongmaliya, ang sayawi tongmaliya hai si, ma sa sinai hai si. Karon bo sao oro jaga o. Bubagra je neta rokno nangya, jotto neta rokno nangya hin samani no bo chajak ya koi. Khe bo sao social media no bisas ta khaidi hai, ta khaidi hai sok di. Thik ase, social media no bubagra bo bisas khaiwi samani kok ya hai se. Are jara thangnai thangthwng, bubagra ni kok omo se hai se. Jara thangnai thangthwng, jara join roinai roithwng. Hoito ba bono personal babe nungwi ba bono personal babe hojakmani, bono personal babe bumung kai hojakmani bo kwlaiya. Are jara neta thangnai thangthwng, like Paritosh Debbarma rok ni thangwi tong ble thangthwng, bubagra to na hoya ble thangthwng hai se. Omono se bubagra bo sa ble, chwng neta nangya, omo hai neta. Khe Animesh Debbarma no je hai khe BJP join roin thang tong hai sok tong, nwng twma sanai bubagra hi news media o ba media person rok bai swngjakmani bubagra phuru twma saba. Ang le bo hai khobor le ang bo bai kwrwi, ang khwnaya, bo bo ano saya, ang bo bai contact, kok bo salai tongo, and ang bono omo hai khe thangnai hinbo wansoi hin. Bubagra sawi tong ble, kaham khe no. Oro bubagra ni twma chaya wngkha ba? Bubagra se map ma sanai pho Animesh Debbarma. Animesh Debbarma nwng swba sari hai se, nwng swba. Bubagra kwrwi hinkhe nwng Animesh Debbarma si siningjakno tabok? Side siningjakno? Age nwng MLA chai thangna INPT ni tong phuru. Same aphuru bo nwng je ruling government, je nini anchalik party khaiwi nwng MLA mawi, chini Tiprasa lukurok, chini gorib bwsarok, jonosadharon borok rok nono vote rwwi pass khai rwwi, aboni pore nwng MLA mawani pore nwng biyang thang, sobo join khai? Nwng CPM join khaiwi nwng aphuru MLA chamani khe? Same thing nwng tabuk bo omo hai kheno situation wng tongo hai se. Same tabuk bo hai se. Nini thani rang lubing mani, nini thani chair lubing mani paima sal kwrwi hai se. Nwng aswkni lubi, lubi wngmani jaga o nwng papi wngnai hai se. Animesh Debbarma, nwng Animesh Debbarma swba bubagra kwrwi hinkhe nwng boroni oro montri, tabuk bolong montri. Bubagra kwrwi hinkhe nwng boroni MLA, bubagra kwrwi hinkhe nwng boroni MDC. Boroni sadi Animesh Debbarma. Joto public rok comment khai salai di. Animesh Debbarma bo bubagra kwrwi hinkhe bo omo hai post o sok phainai de tabuk. Bo ungkolok security guard, bwskang security guard, bo wngmanai de sadi bubagra kwrwi hinkhe. Wngmaya hai se, jesphano wngmaya hai se. Animesh Debbarma, nwng bwswkni kotor kolok sagra di, bono si, nwng bwswkni kotor kolok. Bubagra bai challenge khainai borok, bubagra sorry ma sannai Animesh Debbarma no, nwng omo hai khe samani, nwng bwswkni kuchuk kotor kolok, nwng bwswkni sijak nungjak sagra di. Tiprasa rok, chini public rok, jonosadharon gorib bwsa rok, nono haini Animesh Debbarma no hamjak jajak hin vote pass khai rohormani hai se. Wansuk di hai se Animesh Debbarma, wansuk di hai se, sai tong. Nwng tabuk jora wansukmani tongkho, nini thani jora kwbangma tongkho wansukmani, nwng jodi se wansuk ya hinkhe, nini boi ses wngnai hai se. Nini netagiri khaimani, nini pura validity painai hai se, validity painai. Animesh Debbarma se bubagra bai challenge khaite. Joto Tiprasa rok siwai si, busiwai si, bubagra bai kuchuk kotor kolok. Man gwnang swnamjak laha Animesh Debbarma. Hai khe se tabuk bubagra no pogwi thangani, bubagra no lathi rwi thangani, bubagra no domki rwwi, bubagra no kagwi thangani, bubagra no doki khaimani, bubagra no thokai khaiwi thangani. Tabuk se nini plan omo si. Nwng BJP hawani naimani omo kwbwi kwbwi hawani nai tongo hai sino. Sujak kok. Chwng joto public rok sijak. Bubagra bai joto kisu seat rojak, bubagra bai joto kisu TTADC 2021 o MDC election vote pass khai rojak ha. Nono nini mwkhang bai de public rok, nini mwkhang naiwi de public rok nono chajagwi hajagwi de nono vote pass khai rok hin khaka. Bubagra ni mwkhang bai khe si bubagra no masa naiwi si public rok chini Tiprasa rok nono vote rogwi pass khai rogo. Omo nwng wansuk ya si, nwng oro tabok joto kisu chair malik wngwi montri wngwi pore nwng bubagra no sak nang yang mani omo belai chaya hai si. Bubagra no se twma hin sate bo. Ang bini thani khwnanani muchungo, "हम सब नेता को चाहिए" hinsi khwnamani muchuk te phu. Abar bubagra si bono sorry ma san tenai phu. "मैंने गलती किया है" hi ma sa tenai phu bubagra si. Swba bo Animesh Debbarma aswk bono sorry ma sannai? He? Chini Tiprasa rok kisa comment khai salai le Animesh Debbarma swba bo. Biyang ni aswk kotor kolok bo. Swba tongwi bo kuchuk kotor kolok bo siningjak man gwnang bo minister wngwi tongma tabuk. Kisa comment khai salai le chini Tiprasa rok. Lubi, rang lubi hai si Animesh Debbarma. Chair lubi hai si. ADC o TTADC 2021 o MDC vote pass khaijak ha seat rojagwi bubagra bai. Boni pore aro jaga o CEM maya bo TTADC o. Chini borom gwnang Purno Chandra sir boni post o boni jaga o bo CEM maya ni bagwi bo kha koiwi teisa bo MLA basa phiha, MLA seat rojak phiha bubagra bai. Aphuru bo same thing, pass khaijak phiha. Pass khaijakmani pore taisa Tipra Motha song alliance accord wnglaibainai, montri ma rwnai Tipra Motha songno bo kwnwi kwtham. Aro jaga bo taisa montri maya hinwi kha koibainai BJP barwani nailai ha bo. And aro jaga bo bubagra haini hai bono montri post o rwphi kha hai si. Bolong montri, forest minister bono rojak phi hai si. Boni pore tabok khe ble haini hai BJP join khaini wngphi langkha. Tamani bagwi post hajagwi post Deputy CM of Tripura. Tripura ni Upomukhyamantri, Tripura ni Deputy CM o post no hajagwi haini hai tabok BJP join rwani wng tongphi langkha. Khe o borokni netagiri khaimani validity paisa mani de paisaya. Tiprasa rok bwswk bono logi rwnai. Tiprasa rokno bo bwswk dorok khe phalwi chasinai tei. Tiprasa rokno bwswk dorok khe bo thokai khaisinai. Bwswk dorok khe thokai sinai bo, bwswk dorok khe dalar sasinai. Omo chwng public rok bo gose maya hai se. Chwng public rok bo gose maliya omono. So hingke ang tabuk last o sanai jotto chini Tiprasa rokno. Chwng ma buchinai hai se. Omo hai borokno chwng. Chwngno select khai rwo, chwngno vote rwi pass khai rwo, chwngno joto kisu khaio. Hani bagwi chwng omo hai borokno ma buchinai. Bo tei bon thani tei bo lubing mani tei thakla khaisi. Lubi bo je rang hamjakmani, je bo chair hamjakmani, je bo kotor post hamjakmani, chini Tiprasa rok twmang tong wngya tong bo omono naiya haisi. Boni kuchuk kotor bo alada level o sok hangkhe boni omo si aim. Boni omo si wansokmung haisi. Chini Tiprasa ma se manung ya gorib bwsa, nok nukhung kwrwi omo hai no bo tei wansogwi bo khlaiya haisi. Bono chwng kwbangma sal romwi nuk phaibo, hai de? Bo je MLA ma bai man pore bo thaisa phano chini Tiprasa dophani bagwi kok saliya, Roman script ni bagwi kok saliya, kwbangma neta rok, kwbangma tei MLA, EM, MDC rok lama kasolai tongo Roman script ni bagwi. Kwbangma jaga sekjakma jaga o like nini Kanchanpur hai, nini Bisramganj hai, omo hai jaga o bo kwbangma neta MLA rok thangwi khorang tisawi, kwbangma DM rok bai tei kwbangma officer bai malai kok sai tong, bono chwng samani nukya hai se. Haini bagwi bo chini Tiprasa ni bagwi hamkrai khainai borok ya hai se. Bono chwng validity ma pairwnai hai se. Chwng public rok si bono validity pairwma o hai se. Tei kebo pairwma ya. Chwng public rok si bono validity pairwma o. Bono netagiri khaimani bono chwng validity ma pairwnai hai se. Animesh Debbarma no. Srai srai kok se omo tei kunu yang yung yang yung omo hai hawi omo hai chwng buchijaknai bo kwrwi. Chwng directly bono netagiri khaimani pura validity pairwma rwnai bas aswkno hai se. Karon tamani bagwi bo chini Tiprasa ni hamkrai si khaimaya. Hamkrai si naiya bo. Kok thaisa phano khorang tisamani se nukliya chwng tabok. Je bo MLA ma bai man pore, montri ma bai man pore, bo chup hai se. Chup. Pura puri siring si bo. Haini bagwi chwng bono Animesh Debbarma no validity ma pairwnai, joto chini Tiprasa rok thansa tongdi hai se.